Mia sing big bazar khna thangmani no ge manai paibai no phiro na naima somoyo no tabo bill man poriong ke pura paibai pa ko ongkhori phaibai pai naimale rikang sakri half pen bredok ni ladies ni hinga abun gri nei nai sanna thanga hinga sanna thangma je borok no nung jomariya ni sau hinga tangi jomariya ang jomariya ko si or tabo bill si kaza hinga ari le biang thangba ni hinga borok he jomariya ga no sisi kem na check khlai de hinsaka borok do hinga ni manager na ring dei do hoka manager de abo saimia khoroksa na lip baiti sai do hoka saka bo thanga an bai ang bani loge thanga khoroksa hinga thangmale kaisa jaga asuk dine asuk ro khana asuk ro male mili biang jang kamai thanga hinga sabo oro sisi kem na check khlai nai tong biang thanga borok ni hino hinga kuri abu maya ni sao ga khoroksa borok abu maya hi simisi khanawa olole borok je nai tong mani ang saimaya inga ang ler jaw hanai belek ler kha hanai basai thangi nai male thang borok simisi anakhe alga jaga asugre borok simi nai tongo ga angga tamo borok norok simi nai tong anu ba sijigem na phulungna hanai si ti phaima ba anu tangiba norok simi ba nai sala hengka angga loke borok pun punglia ga nai simi tong kangge ang ongklok tei jate bani borok le dilek phan khlai khi man hanai ang kaisa bokrok phaikya ani ko recording khlaina hanai ga recording khlai mani borok sia ga seso hangga nobu nukha hangga ang last kok saka nong kar bara ba haida big bazan tong aba haida hanai saka bin pori ke chak mama sa khoroksa phai gotang nang video camera khlaisa hanai hinwana gang tam khlayang na sa haninka tangi himala nong nirone norok dilek khaimano ani proof tong nang nai tam proman ba ani ang lek hisa proman nango ba ang phunungna nang nai ba ang buino sana nang nai norok jidi ulo gosiang ke ni hinka ang hai hinai aro nongman hingga seng tai bini seng nukliya je o ani segang gisa misa nukha hingga ang ani nopsimi phunukata je sotrogoti phaimani khoroksa bori bini onglo je mantau jan bil khlainai o borongni khoroksa onglo bori khoroksa basajak hingga o bori basai tong mani bitai ko salama sa basagoi bini caring sono je manai do homani o caring tolatei khlaiei mane riru khana ori no tai khoroksa sala telang thanga bo hingga telang thangmani sungjabono siya oplos nukta hingga abona hingga ang norok sikok dagai gunda sebla o jaga o bahake taw semanka hingga leherin bonong buthanai norok no butharo hake sikok romoi tabuk jidio sung ko ang jidio tabuk telang thangjang ke norok ta ana yakayamong ba ana rehadi among norok ano sikok ni sanam kamong engka tabok ke norok se ano tabok norok narang mosi norok gosia tabok ke o mane broni sok pa ke tabok tang khairo imang kha norok hane hingka engka thamji kai ang mane ro tola phaikia orono phaiengka sanka engka borok bo ajaga engka bri biang thangai sika bri no buna musung jang mane ang buna musung mane bos ang bus bukhang miya man khe engka stop no engka o borok ke borok kharai tong khana bolte boto time mo joto se egloge ongkhori phaina kok boke boroni bini khe bezwa khe boroni bo khe o jaga ni bo phaina nangba koita kam ta 9:30 rong khana derona ba 9ta puni 9 swa 9ta ro time rong wana bhai hinga asungna tai kono khlaiba malia hinga o chak mama sa kebeng bang kok sariya jana hinga ang sana thangkena bo kebeng kok sariang tong ga bono saga ang bon nung jidi beshi bare kana ta thapara raina ni saga matana bo wasan mukhang ka saka jol jak thanga ga tai wasan jidi kok sagen tabon ni mukhang ani yak soi nei saga ga sobai ni ang khori phekya ang kes rna hi sama bo o sak mamang rona nang ya ni mani malang khabala tai ta mo hi sai tong hai ni ga ang sobai ang jagya ang yang nong ni orang ma phekya lai tong mani bokhok chere gi manager no horma bai manager phaiye CC footage phonoknani tei nailainani hene bukhokno telangai thango kusukni dolamo bukhokno CC footage phonok yawoino आधा घन्टा hai achogri toni jakmani phia khathia bukhok serek ke CC footage tongmani khotolo thangai nai khake kubui borok a khogoi tongmani mangphlino nailai tongphoro bobo haino bini mobile bai a khogoi tongmani CC footage ni mangphlino dadak sijak record khainao bukhok Arunmala Dev Burma
tabuk naibedi lukurok tabuk big bazar simia kabangma hati rogono chini bukhok rok chini chakra rok bil ruibo nogo kipili phaike kholja phyogi naike ritangi thya eng tabuk norok ni mokol baino naibedi naidi bukhok oronmala bil dex ni baskango bachajak yang bil dexo bil nawi kaisa kaisa kari unklogor hori tongo bukhok khoroksa bil dex ni naidi kaisa kaisa ke keri bego bukhuk nirino dai tongo dafro bahikeri khogoi talang norok tabuk no naidi o burui kaisa kaisa ke ri danai kaisa chala phainai a chala bai o ri danai agino kok pai lejak ri khoglainani bahike obukhungno ri rohor dihni onklokti yak sulhor nahardi iko nahardi bahike ri khogina kha bahike talang thangka tewishan nailai naidi Eita. এই দেখছ নে দেখছ নে দয়রা পিটে দিমু আমি এই যে দেখছ নে দেখছ নে দয়রা পিটে দিমু আমি এই যে দেখছ নে দেখছ নে দয়রা পিটে দিমু আমি মুসুমু যে বিগ বাজাराव তাইसिनि बरक तास्ता थांतोक ता पाइथोक माने अब हायेंके तब एक बार दुई बार थांखा द्वितीय बार हाइके खलाइमानो जाते माने आ जगह बिग बाजार सराताय गोबां बाजार गिलमा बाजार दङ जाते आरो थाङै पाइथोक बे बंनेर ता थांतोक आसक ना अंक कसना मुसुमु जाव बंना माने चिनि बरखनै दे खलायना कि ताम हनै खलायाबो आं बुजिमाया ताफानो माने आबो बताबो आंबो चिनि बरकन ताबो लेहरि खलायमो चिनि बरकन इंगे बंनि बरकलाय कुनु जागा फान खबर माया ख हाइके खलायो हनै इंगे चिनि बरकन ताङै बरक हाइके खलायबा आबोनि बागै चिनि बरक रक जलां थोक ब्रियं थोक जतन आरो बिग बाजार बाजार ताका थोक हजाक ओंबायसिदि ताखुकते बखुक सं ओ बिग बाजारो थांनाय सालो गोबां मानो कतर कतर पातनि मुं अंगै थांमानि बिसि काइसे सकां भानो अबाइके रि खकलायमानि पाते मंगनो चिनि रोंकरों लाहेरिनो जों कमा जागलायमानि आबोनि ओलोबो ओ बिग बाजारो हायनो हाय पाते मुं